Men diger müim haberlerge keçmege ister edim. Bu afta devamında, bilesiñiz, Beyazrusiye ve Poloniya sıñırlarında vaziyetniñ kergin olğanını biz yayınlarımızda muzakere etemiz ve kün-künden daa da kergin haberler meydanğa kele. Misal olaraq, aman-aman bir qaç daqqa evelsi Aqrusiyeniñ degenine köre, eger ki böyle büyük çarplı çatışmalar sıñırda başlaycaq olsa, Rusiye tezden Aqrusiyege yardımğa kelecektir ve endi, işte, alınğan soñki haberlerge köre, Rusiye ne içündir birden sıñırlarğa, Aqrusiye sıñırlarına özüniñ desantını yollay eken, sanki dersin, böyle arbiy talimler yapacaq sebep sebebinen, amma biz añlaymız ki, bu sadece, işte, manaçıq olaraq bu kibi formulirovkanı qullanalar. Bu meseleni biz tafsilâtlıca şimdi Poloniyada bulunğan qırımtatarımız, Bütündünya qırımtatarlar kongressi icra komitetiniñ azası ve Poloniyada qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı Nedim ağa Üseinovnen laf etmege planlaştırdıq, em qırımtatar siyasetşınansımız ola. Nedim ağa, hayırlı aqşamlar, selâm aleykum. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar er kesge. Nedim ağa, keliñiz Aqrusiye ve Poloniya sıñırında yüz bergen adiselerni biraz analiz etmege tırışayıq ve añlayıq asılında vaziyet ne qadar kergin ve ne qadar şiddetleşmesi mümkün. Poloniyadan biz çeşit türlü haberler alamız, misal, keçenleri Mateusz Moravetskiyniñ degenine köre, bu Rusiyeniñ özüniñ imparatorlığını ğayrıdan tiklemek içün alıp barğan siyasetidir. Aqiqaten de mi siziñ fikiriñizce Rusiye şimdi Aleksandr Lukaşenkonı ve Beyazrusiyeni umumen alğanda qullanıp, bu kibi kerginlikni yarata, Avropa Birligini böyle bölmege tırışa? Ebet, mında bir qaç çeşit türlü maqsadlar yerge ketirmege tırışalar, em de Lukaşenko, em Putin beraber. Lukaşenko sadece böyle bir Avropanı şantaj ete, şantajlamağa tırışa. Baqıñız, bu qaçaqlarnı o şimdi Avropa Birliginiñ içine kirsetip olamadı, Poloniya arbiy silâları yibermediler olarnı. Bütün Avropa Poloniyanıñ artında tura ve aytalar, biz sizge qol tutamız dep. Demek, bu plan B, plan A çalışmadı, şimdi plan B ni işte işletmege tırışalar. Plan B bu qorquzmaqtır, ebet, bütün Avropanı, bütün dünyanı qorquzmaqtır. Böyle bir, bilesiñ, huligan, yaramaz, anavı azbarda oynağan Balalarnıñ arasında daima bir huligan ve yaramazca soy tapıla. Bu huligan, yaramaz soyu bu şimdi Belarus ve ve Rusiye ükümetleriniñ yolbaşçıları. Olar endi alıştılar öyle oynamağa, bilesizmi, daima agressiv şekilde özlerini alıp barmağa, daima yaramazlıq yapmağa, çünki başqa tarafı anau biraz eslice, biraz cevapkârca olğan ükümetler, Avropa Birligi, Ğarp ükümetleri olarğa, olarğa baqıp, olarnı tınçlattırmağa tırışalar ve aytalar, baqıñ, siz ne isteysiz, siz bizge bu oyuncaqnı isteysiz, bunı berecemiz sizge. Daima, yani bu Lukaşenkonıñ tilini tercime etmege istesek şimdi, Maña para beriñiz dey ve maña menim üstümden, bu ükümetimden bütün sanktsiyalarnı da çıqarıñız dep ayta. Böyle bir şantaj etmege tırışa. Putin içün oyun pek kerekli, pek yahşı bir oyundır, çünki bilesiz, Putin şimdi Avropağa, Amerika Qoşma Ştatlarına neni köstere? Baqıñız, dey, anau yaramaznı köresizmi? O şimdi sizge em de bu qaçaqlarnıñ daa çoqusını ziyade etecek ve bastıracaq bütün anda sıñırlarıñızğa. Pek çoq para ketecek, pek çoq çeşit türlü areketler yapmağa mecbur olacaqsız olarnı anda tutmaq içün, yibermemek içün. Şimdi qış da kele, qışta bu adamlar buzlap ölip qalacaqlar anda bu sıñırda. Bütün dünyanıñ mass-medialarına kirip, bütün dünyağa bu haber işte sepilecek, ketecek ve kimni qabaatlaycaqlar? Ebet, anau cevapkâr, cevapkâr soylarnı qabaatlaycaqlar. Aytacaqlar endi, bari yibergeydiñiz anau ğarip adamlarnı, Lukaşenkonen başqaca qonuşar ediñiz. Amma yibermeycekler ve bunı em Rusiye, em de Belarus yolbaşçıları bileler yahşı. Yani bir qaç tezisiñiz üzerinde bazı bir suallerim peyda oldı. Birinci tezis, demek, siz ayttıñız ki, Avropa Birligi tamamı ile şimdi Poloniyanıñ tarafında. Yani doğrumı añlayım, 2015 senesi, aqlıñızda olsa, Poloniya bu, demek, Avropa Birliginiñ mülteciler ile bağlı siyasetine qarşı çıqa edi, qabul etme siyasetine ve bazı böyle añlaşmazlıqlar ve munaqaşalar Poloniya ve Avropa Birligi arasında meydanğa kelgen edi. Yani şimdi bu kibi añlaşmazlıqlar ve munaqaşalar yoqtır, doğrumı? Olar bar. Olarnı şimdi, bilesizmi, anavı ekinci yerge, biraz artqa çekeler. Çünki Avropa Birliginiñ siyasetçileri, yolbaşçıları yahşı añlaylar ki, Rusiye ve Belarus diktatorları bu inceliklerni endi bilip, olarda, olarnıñ üstünde oynamağa tırışalar. Bu içerideki Avropa Birliginiñ içinde olıp keçken siyasiy böyle bölümlikler, soñ konfliktlerni qullanıp, daa ziyade bölmege isteyler Avropanı. Bunı añlap, işte, şimdi çetel, tışarı bir şekilde ve seviyede alıp barılğan em de siyaset, em de areketler bu birlikni, bu içerideki birlikni demonstratsiya etmege, yani köstermege maqsadlana. Çünki bu hatanı, 2015 sene yapqan hatanı daa bir kere tekrarlamağa Avropa istemey. O zaman biz hatırımızdadır, 2015 seneden başlap bu içerideki konfliktler devam eteler ve böleler Avropanı, onı daa zayıflatalar, daa zayıfça yapalar. Onıñ içün bu şimdi hatanı tekrar etmege istemeyler. Ne olsa da, bu problemalar, Avropa Birligi, Brüssel ve Varşava arasında olğan problemalar asıl yoq, anavı bilesizmi, yoq olmaz, olar anda yerinde qalalar. Bu problemanı çezgen soñ, şimdi bu konfliktni, Belorusiye sıñırdaki problemanı çezgen soñ, olar qaytacaqlar yañıdan bu, yañıdan bu problemalarğa. Yani Poloniyanıñ mahkeme sistemasınıñ bozulışı ya da serbest mahkemelerni yoq etmege tırışqanı şimdiki akimiyet taraftan, bu pek raatsızlağan, Avropa Birligini raatsızlatqan bir meseledir ve digeri, ve başqa meseleler. Amma bugünge baqıp, baqqanda, bilesiñmi, bu Lukaşenkoğa qarşı turğan, beraberlikte turğan Avropa ve Varşava bugün añlaylar, bu Lukaşenko yapqan işler, bu hiyanetlik ve bu böyle bir gangster kibi özüni alıp barmaq alıp barmağa tırışqan bir areketler kibi onı tanıylar. Buña yoq demek kerek, deyler. Çünki eger biz buña şimdi razılıq bersek, Lukaşenkonıñ artında, arqasında daa quvetli, daa küçlü ve daa yaramay bir diktator tura, bu Putin. Putin ise, Putinniñ maqsadı er keske, işte, bu şübesiz, er kes onı bile, Avropanı bölmek ve yoq etmektir. Ya mına bu mesele etrafında eki fikir bar, işte, siyasetşınaslarnıñ, analitiklerniñ aytqanına köre, bazıları dey ki, Lukaşenko bu meselede mına muhtariyetni saqlamağa tırışa, mustaqilligini saqlamağa tırışa ve bilesiz, bir vaqıtları Aleksandr Lukaşenko Avropa Birligi ve Rusiye arasında böyle neytralitetni, yani tarafsızlıqnı saqlamağa tırışa edi ve şimdi, işte, özüniñ ükümetini, özüniñ, işte, mertebesini, yerini saqlamaq içün Avropa Birligine özü mustaqil şekilde böyle basqını yapa, olar sanktsiyalardan vazgeçsinler, onı qabul etsinler ve soñra, işte, işbirlik ve ilâhre bu devam ettirilecek. Digerleri dey ki, yoq, artıq Lukaşenko mustaqil degil, tamamı ile Rusiyege, tamamı ile Putinge bağlı ve asıl da bu yapılğanlar onıñ ile iç bir alâqası yoqtır, tamamı ile bu yapılğanlar Putinniñ eylemidir. Mına, menim añlağanıma köre, siz ekinci variantqa daa çoq variantqa daa çoq kiresiz. Ebet, men ekinci ekinci variantqa daa çoq kirem, amma bilesizmi, aqiqat ortadadır. Şübesiz, Lukaşenko artıq serbest, mustaqil siyasetçi ve yolbaşçı degildir. O, onıñ vaqtı endi keçti, çünki onı ne Avropa, ne dünya prezident olaraq tanıy, ne de Putin şimdi onen, ne de Putinge daa satılacaq şeyleri qaldı. Endi bir şey yoqtır. Endi bütün, biz artıq endi, bilesizmi, mına bu konfliktten soñ, menimce, em de siyasetçiler mında, Avropada, Poloniyada, yani Bunı endi ayta, ayta turalar. Artıq Avropa Birliginiñ Belorusiyanen, yani Aqrusiyanen paylaşqan ya da bir sıñırı yoq endi. Bu sıñır endi Rusiye ve Avropa Birligi arasındadır. Amma diger taraftan bunı E, bağışlar, sözüñizni böldim, bularnı ekseriyetnen işte Baltıq ülkeleriniñ liderleri, Poloniyanı, Poloniya lideri ve ilâhre aytalar. Ve faqat Almaniyanı baqacaq olsaq, olar Putinge telefon aça, Putin olarnı Lukaşenkoğa yollay. Frenkistanğa baqacaq olsaq, tünevin Frenkistan Tış işleri nazirliginde bu adiselerni de Rusiyeniñ alâqası olmağanını ve Rusiyeniñ iç bir şekilde burada izi olmağanını aytıp keçtiler. Yani kene de Avropa bu meselde bölündi dep aytmağa mümkün. Birileri ayta ki, bar, digerleri deyler ki, yoq, işte Putinniñ iç bir alâqası, onen dialog qurmalı. Bilesizmi, Frenkistan ve Almaniya yolbaşçıları daima eski hatalarını devam eteler, tekrarlaylar. Donbassta endi Putin özüni Aynı şekilde, aynı seviyede alıp bara. E, o da dey, baqıñız, siz mennen laf etmeñiz, ana o Donbass liderlerine barıp, olarnen laf etiñiz, deyler. Ne olsa da, em Makron, em Merkel telefon açıp turalar. Çünki olar bileler, bu Putin. Eñ esas ve eñ quvetli siyasetçi olaraq ya da diktator olaraq şu regionda onıñ sözüne er kes baqa. Bu, mında da Putin Lukaşenkoğa yibere. Bu, bilesizmi, er kes içün, menimce, añlaşılğan bir şeydir. Çünki o oynay, o vaqıt, böyle bir, bilesizmi, anavı pazarlıq yapa Avropanen. Siz maña ne bereceñiz? Nasıl teklifiñiz bizge? Anavı Rusiyege qarşı Amerika Qoşma Ştatları bir yañı açılmış yapmağa başladılar. Bu yañı açıluvnıñ devamı ne olacaq? Bu sanktsiyalar meselesi ne olacaq? Dep başqa maña, başta maña işte ikâye etiñiz, başta maña tercime etiñiz bu meselelerni. Soñ ise laf eterek, men sizni o zaman bekim de Lukaşenkoğa yollamam da, özüm Aqiqat, aqiqiy işte böyle bir diktator ya da aqiqiy insan olaraq, bu meselelerde cevap, meseleler üzerinde cevapkâr insan olaraq siznen laf ete bilem. Amma şimdi bu bazarlıqtır, menimce. Ya mına bunen beraberlikte da şunı soraycaq edim, siziñ fikriñizce, ki tünevin Aleksandr Lukaşenko degenine köre, eger ki Avropa Birligi oña qarşı beşinci yaptırımlar, yani sanktsiyalar paketini kirsetecek olsa, o, Beyazrusiye, Avropa Yamal bu gaz borusını qapada bile eken ve böyleliknen Avropağa gaznıñ ketişatını tamamı ile qapatması ihtimalı aqqında aytıp keçti. Belki de eşitkendirsiñiz onıñ degenlerini. Mına bunıñ ihtimalı ne qadar siziñ fikriñizce, bunı yapa bilemi Lukaşenko? Ebet, yapa bile. Bu şimdi, menimce, tek şantajdır, çünki o da coyacaq, onıñ da, o da öz fiyatını töleycek, bu variant ayatqa çevirilse. Şimdi Avropada, bilesizmi, Avropa liderleri nasıl sanktsiyalar üzerinde, işte, böyle bir fikir paylaşalar ve ve qararlarğa kelmege tırışalar. Anau qaçaqlarnı çeşit türlü dünyanıñ parçalarından, yerlerden Belorusiyağa transport etken, ketirgen uçaq kompaniyalar, yani ava yollarını, olarnı şimdi toqtatmağa kerek, olarğa sanktsiyalar, olarnı bastırmağa kerek. Bu tek Belarus ava yolları degil, amma başqa ükümetlerde çalışqan ava yolları da. Bu da pek öyle bir ciddiy bir sanktsiyalar, eger olar kirsetilseler, buña endi Lukaşenko azırlıq Köredir, menimce. O zaman, misal içün, Belarusniñ ava yollarını ya da Belarus işte devletiniñ üstünde uçmağa eger yasaq etilse uçaqlarğa, buna bu tek Belarusiyanıñ ava yollarını degil de, amma bütün dünyanıñ dünyanıñ ava yollarını işte böyle bir yaralıq etecek olarğa. Ondan ğayrı çeşit türlü başqa bir paketler tap Çinge, Çin ükümetine böyle bir yaramay bir mesac olaraq kelgen sanktsiyalar da şimdi qararda bu Avropada. Onıñ içün bu endi bu situatsiya, bu sıñırnıñ üstünde İşte, olıp keçken vaqia, o endi bir global bir şekil, seviyege köterildi ve global ekonomik ve tek siyasiy degil de, amma ekonomik taraftan da qorqunçlı bir seviyege köterildi ve menimce, bilesizmi, bu Alla köstermesin, böyle stsenariy, stsenariy stsenariyalarğa ayatqa çekilgende, amma bir konfliktke, yani silâlı konfliktke ketirmesin dep qorqam. Ve Ukrainanıñ sıñırları da o qadar yahşı bilesiz, Avro. E, zaten Ukrainanı soraycaq edim, biz içün bir telüke barmı? Ebet bar. Bu qaçaqlar şimdi Poloniyağa kirip olma, Latviya ve Litvaniya, Litva taraflarından kirip olmağan soñ, biñler Den olar anda şimdi bu sıñırda bar, suvuqlar kele, ne yapacaqlar? Birinciden, ya eñ yaqın ve işte böyle bir o qadar yüksek seviyede baqılmağan sıñırlar qayda? Bu Ukrainanıñ sıñırları. Ukrainağa kirip, Ukraina tarafından keçmege tırışacaqlar, çünki Ukraina bu, bilesizmi, Avropa Birliginiñ dostu, aytqanları kibi, soyuzniktir. Demek, olar belkim de Lukaşenkonıñ İşte, böyle bir duyğuları da ve fikirleri peyda olğandır endi. Şimdi Ukrainağa qol alamağa olar epsini yoq etmege Belarustan. Olar Ukrainadan kirip baqsınlar. Eger Ukrainadan kirip olmasalar, o zaman Ukraina, Lukaşenkonıñ probleması artıq degildir, dep böyle bir esap etedim. Çoq sağ oluñız, Nedim ağa, bizle bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler sizge. Nedim Üseinov bizle canlı bağda edi, Poloniyada Qırımtatarlar Derneginiñ yolbaşçısı ve Bütündünya qırımtatarlar icra komiteti azası. Sayğılı arqadaşlar, biz yayınlarımızda Beyazrusiye ve Poloniya arasında yüz bergen kerginlik meselesini muzakere etemiz ve Nedim Üseinovnıñ da aytqanına köre, şübesiz ki, Aleksandr Lukaşenko bu yapılğan mülteci krizisinde mustaqil degildir ve onıñ arqasında Putin tura. Zaten olarnıñ yapqan areketleri bunı da aşikâr köstere, misal olaraq keçenleri bizim alğan haberlerimizge köre, em de yayınlarımızda bularnı bir çoq defalar endi aytıp keçtik, Rusiye Aqrusiyege özüniñ bombardumanlarını yollağan, zaten Zapad 2021 böyle talimleri olıp keçkeni vaqıt andaki anda kelgen talimler içün kelgen arbiy tehnika ve arbiylerniñ bir qısmı Aqrusiyede qalmağa devam etkeni ile bağlı haberler peyda olğan edi. Şimdi bombardumanlarnı ve desantlarnı da anda sanki dersin talimler içün yollağanları haberlerini aldıq. Bunıñ ile beraberlikte Aqrusiyeniñ böyle Beyazrusiyeniñ duşman ritorikası devam ete, degenlerine köre, eger ki büyük bir çatışmalar başlaycaq olsa, Rusiye olarnıñ tarafında bulunacaq eken. Ve, elbette ki, bularnıñ episi Ukrainağa da tesiri bar, çünki yüz bergen umumiy siyasiy vaziyetni köz ögüne balqacaq olsaq, Rusiye er taraftan basqı yapmağa şimdi çalışa, em Ukraina sıñırlarına özüniñ askerlerini yollağanını ve anda toplağanını haberlerini aldıq. Energetik krizis em Ukraina içerisinde, em Avropa Birligi içerisinde şimdi kerginleşe. Bunıñ ile beraberlikte Aqrusiye ve Poloniya arasında yüz bergen mülteci krizisi, bularnıñ episi, elbette ki, çoq böyle müsbet kelecek, kelecekte müsbet bir şeyler körünecegine ihtimal bermey. Biz bu yayınlarımız, bu meselelerni yayınımızğa qoşulacaq diger siyasetşınaslarnen muaqqaq laf etecekmiz canlı yayınlarımızda ki, daa 4 saat canlı yayınımız bar, sayğılı arqadaşlar. Men ise bu ağır.